Las tormentas de relámpagos en Venezuela son muy interesantes. El relámpago desafortunadamente asusta a las personas de Venezuela. El relámpago aparece al amanecer 300 noches en un año. Las personas se refugian en las casas por muchos días. No dudo que el relámpago es una obra de arte. Se destaca en Venezuela porque es muy abstracto. Muchas personas tienen celos de los pueblos de Venezuela, pero muchas personas temen las tormentas de relámpagos. Que va, otros se alegran con las tormentas. Es muy bonita. El fenómeno aparece muchas veces en un año. Hagamos los peces con la tierra. Los personajes en el cuento son Harry primero, Harry segundo y Justin. Los Harrys son hermanos y amigos con Justin Bieber. A todos les gusta cantar a muchas personas todos los días. Los Harrys y Justin eran personas muy talentosas y generosas. Los Harrys y Justin cantaron en un grupo musical muy bueno. El grupo musical de los Harrys y Justin se llama Tres Direcciones. Ellos son amigos buenos, pero Justin empezó una carrera solo. Esto hizo Harry I y Harry II muy enojados y celosos. La amistad tuvo muchos conflictos ahora y los Harrys no confían en Justin. Justin y los Harrys tienen muchos problemas en el cuento. No dudo que los Harrys no confíen en Justin. Harry I y Harry II estaban malos porque Justin quiere estar solo. Es cierto que ellos arrojan relámpagos al concierto de Justin en Catatumbo, Venezuela. Creo que hicieron esto para asustar a Justin. Es posible porque una diosa poderosa le dio un deseo. El relámpago nunca terminó. Ocurre todos los días por 10 horas al día y 280 veces por hora. Es verdad que los científicos no pueden explicar el fenómeno. Las fanáticas en el concierto de Justin corrían a las casas asustadas. Estamos seguros que ellas están bien ahora. Yo dudo mucho que ellos sean amigos después de este evento. No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do, I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and